Syalom. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka parmingguonta, parjolo ma hita martangiang na hohom di bagasan rohanta be. Amen. Marende huria hita sian nomor Buku Ende 565 ayat 1 tamba 4. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Marolopolop tu Debata Ama ho, ale sandok tano on. Endehon hamu ma hamuliaon ni goarna, marmulia bahen hamu pujipujianna. Dok hamu ma mandok tu Debata, tung na songkal do angka pambahenanmu. Binahen ni hinatimbul ni gogomu, ingkon marsomba tu Ho angka musum. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan, na mandok mauliate do hami tu Ho, ala dipapatar Ho dohot tu angka na so tumanda Anakmu Tuhan Jesus Kristus. Sai asi ma roham, sai baian ma di hami ro di pinomparnami barita na uli. Jala pararat ma i tu saluhut bangso, asa binsar sondang ni hasangaponmi, dohot di angka na hundul di haholomon, dohot na di ligoman ni hamatean, marhitehite Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 575 ayat 1. Puji ma Debata na so pasangaphon. Puji ma angka rura dohot angka dongan dohot hasangita. Langit i na mansai hebat, bintang i na mansai torang, ombun i na mansai sansak, pasangaphon Ho, o Debata. Tung so olo taringot laho mamuji Ho Tuhan, na saluhut bahenon, pasangaphon Ho. Patik ni Debata sihangoluhononta di Minggu Jubilate sadari on, dienet sian 1 Tesalonik bindu 5 ayat 16 sahat tu ayat 18. Tongtong ma hamu marlas ni roha. Unang mansadi hamu martangiang. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna. Ai i do dipangido Debata sian hamu marhitehite Kristus Jesus. Antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 162 ayat 1 tamba 3. O Debata mansai balga, luhut tongtong dosaku. Na so adong di tano on na tau haporusan. Pe tu Ho na tulak ahu. Ale Tuhan Debata, na badia jala na bona, parasi roha jala partaluk ni roha jala na basar do Ho. Sai marpangundahi ma roham mida hami. Dibahen i sai sesa ma sude dosanami. Nang adong na huparsangaphon hami dungkon ni asi ni roham. Hatigoran na pinatupa ni Anakmu do na hupangasahon hami tu jolom. Dibahen i pasorang jala apuli ma hami angka na hinophop ni Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata na marmulia jala na songkal, asi ma roham di hami, jala sesa ma dosanami. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Munsat pe angka dolok, jala humuntal angka robean. Alai anggo paras ni rohangku tu na so tung mamasahat sian ho. Jala padan ni hadameonku na so tung pahumordi. Ninna Jahowa siasi ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 802 ayat 1 tamba 3. Pangke tingki saonari, dapothon ma Tuhan i. Unang godang sigalia di gondok ngolum i. Nunga be hasonangan di sugari, di sugari, unang adong haposan na so pardamar disi. Hata ni Debata turpuk di Minggunta i ma Jubilate sadari on, i ma sian Epesus bindu 5 ayat 15 sahat tu ayat 21. Tapaihutihut ma. Antong manat ma hamu mamereng manangkasi parudaonmuna songon angka na marroha, unang ma songon angka na hurang roha. Parhaseang hamu ma tingki, ari hasusaan do nuaeng. Dibahen i unang gabe maoto hamu, alai antusi hamu ma manang dia lomo ni roha ni Tuhan i. Unang ma mabuk hamu bahenon ni anggur, ai hamagoan do di bagasan i, alai gok tondi ma hamu. Hatahon hamu ma sama hamu angka ende psalmen, angka ende pujipujian dohot ende partondion. Endehon jala puji hamu ma Tuhan i di bagasan rohamuna. Manongtong ma hamu mandok mauliate siala saluhutna tu Debata Ama di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Marsioloan ma hamu sian biar ni rohamuna mida Kristus. I ma sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 443 ayat 1 tamba 2. Dung Tuhan Jesus nampuna sogot dame na dianuna, tali pargogo ngoluna i, asa dosaku asa Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta na haporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na berngin di panguhuman ni si Pilatus, na mate parbadu do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paimbo sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hesa ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tabege ma tingting ni Minggunta. Tabege ma tingting ni Minggunta sadari on, tanggal 3 Mei 2020. Shalom. Selamat ari Minggu ma tu sude ruas na mangihuthon ibadah sadari on marhite-hite live streaming manang siaran langsung di bagasna be. Sai anggiat ma di bagasan hahipason hita saluhutna, jala tu ruas na marulang tahun di ari ni hatutubu dohot parsaripeon, mulai hari Minggu sadari on, tanggal 3 sahat tu tanggal 9 Mei 2020, hami parhalado pasahathon selamat ulang tahun, Tuhan Yesus memberkati. Tingting na parjolo, goar ni Minggu, Jubilate, marolopolop tu Debata sandok tano on. Paduahon, topik Minggu, marolopolop ma tu Debata, bersoraklah bagi Tuhan. Patoluhon, na sorang. Na di ari Jumat tanggal 13 Maret 2020, dibasabasahon Tuhanta do sada dakdanak baoa di keluarga ni amanta Patar Sihombing, inanta i boru Sitompul, alamat sian Jalan Setialuhur, Gang Bulan, Wek 3. Hipas do dakdanak i dohot natorasna. Paopathon, Minggu Keluarga. Di ari Minggu na naeng ro, tanggal 10 Mei 2020, dipatupa hurianta do Minggu Keluarga na pinatupa ni ganup bagas ni ruas manang sian live streaming. Laos di bagasan minggu i do hita pasahathon pelean bulanan tu bulan Mei, manang bulan Januari sahat tu Mei, tu angka ruas na so pasahathon pelean bulanan na dope. Tapasahat ma pelean i di bagasan las ni roha bahen sangap di Tuhanta. Palimahon, partangiangan wek. Di ari Rabu tanggal 6 Mei 2020, dipatupa hurianta do partangiangan wek di ganup bagas ruas ni hurianta, mamungka ma i jam 20 waktu Indonesia Barat, hombar tu acara nunga dibagi hurianta tu sude sintua wek, ala ni i tajalo ma acara partangiangan sian ganup sintua wekta be. Paonomhon, gerakan sosial tahap tolu. Di Minggu sadari on, tanggal 3 Mei 2020, dipatupa hurianta do pembagian sembako tu sude ruas ni hurianta naung ro tu pargodungan laho mandaftarhon diri. Ulaon i dipatupa hurianta mamungka ma i jam 13 WIB. Ala ni i, saluhut ruas naung mandaftarhon diri asa ro ma annon mangalap pangurupion i tu gedung sikola minggu. NB, na mangalap ingkon na bersangkutan do. Papituhon, panitia pembangunan. Hombar tu program ni hurianta na naeng mambangun rumah dinas pendeta resort, pinabotohon ma tu hita ruas, ala nunga selesai be gambar dohot RAB ni jabu dinas, atik beha adong sian tongatonga ni ruasta na naeng bersedia mamborong upah kerja pembangunan rumah dinas, asa dipasahat ma penawaranna tu panitia pembangunan ni hurianta. Paualuhon, parguru malua manang katekisasi sidi. Di Minggu sadari on, patupaon ni hurianta do parguruan malua ianakhon ni hurianta na naeng manghatindanghon haporseaon manang katekisasi marhite aplikasi Zoom for Meetings online. Mamungka ma i sian jam 15 waktu Indonesia Barat, tu angka natoras parguru asa tasosoi ma angka ianakhonta mandohoti ulaon i. Pasiahon, sermon guru sikola minggu. Di ari Jumat na naeng ro on, tanggal 7 Mei 2020, dipatupa hurianta do sermon tu sude guru sikola minggu, mamungka ma i sian jam 19.30 waktu Indonesia Barat, tu sude guru sikola minggu asa ro ma hita mandohoti ulaon i. Na pasapuluhon, angka donatur na mangalehon pangurupion tu gerakan sosial tahap tolu. Na parjolo, Insinyur E. Lumban Batu boru Tambunan, wijk 4. Uang tunai sebesar 500.000 rupiah. Paduahon, pomparan Ompung Palti Pakpahan boru Lumban Gaol, M.Pd., wijk 6. Beras 100 kilogram. Patoluhon, Ompung Mataniari Simangunsong boru Simanjuntak, wijk 5. Uang tunai 500.000 rupiah. Paopathon, B. Simangunsong, inang i Doktor E. boru Silaen, uang tunai sebesar 500.000 rupiah. Na palimahon, Ibu Sondang Purba dan Erwin Lumban Raja, wijk 4. Beras 60 kilogram, mie instan tiga kotak, telur ayam empat papan, sabun Lifebuoy tolu lusin. Na paonomhon, keluarga S. Siahaan boru Silalahi, wijk 4. Beras 90 kilogram. Na papituhon, Nyonya Sintua H. Panjaitan boru Sidabutar, wijk 4. Beras 60 kilogram, telur ayam enam papan. Paualuhon, Lady Sianturi, wijk 5, uang tunai 1 juta rupiah. Pasiahon, Kasih Sianturi, wijk 5, uang tunai 1 juta rupiah. Pasapuluhon, keluarga M. Sitompul boru Togatorop, wijk 6. Pepsodent 72 pieces. Sabun Lifebuoy 96 pieces. Pasampulusadahon, sian Pemko Medan, masker godangna 100 buah. April 2020, godangna 800.000. Pungu ma sude 16.974.000 rupiah. 13, kunjungan pastoral pembangunan. Pinjaman kunjungan pastoral godangna 358.500.000 rupiah. Paduahon, pembayaran manang pelunasan pinjaman pastoral, i ma nunga tapasahat tu sada, keluarga Jonna Simanjuntak boru Sihotang, S.H., M.Kn., godangna 100 juta jala lunas. Dua, keluarga M. Tambunan boru Simorangkir, godangna 100 juta lunas. Keluarga H.D.H. Sihite boru Purba, godangna 10 juta lunas. Keluarga Sintua Insinyur L. Simanjuntak boru Sihaloho, 10 juta lunas. Keluarga A.J. Siahaan boru Nadapdap, 10 juta lunas jala disumbangkan ke pembangunan tahap tolu. Enam, keluarga Sintua T.J. Hutabarat boru Manurung, 5 juta lunas. Keluarga Pendeta H.J. Siregar boru Hutahaean, 3 juta 500 lunas. Keluarga R.B. Manurung, 10 juta lunas. Keluarga Ompung Pero boru Manurung, 10 juta lunas. Keluarga Insinyur M. Simanjuntak boru Hutajulu, 46 juta 500. Sisa pinjaman pastoral godangna 53.500.000 rupiah. 14. Keuangan Parpatian Taur Gending, Huria Parheheon Ina. Saldo Minggu 26 April 2020, godangna 13.665.000 rupiah. Saldo Minggu 3 Mei 2020, godangna 13.665.000 rupiah. Pasapulimahon, ruas na tamba. Mulai Minggu sadari on tanggal 3 Mei 2020, gabe ruas ni hurianta ma keluarga Arjoko Siahaan, inang i Deborah Christian F. boru Harahap. Alamat, Jalan Sunggal nomor 64, Titi Bobrok. Masuk ma i tu wijk 5. Pindah huria sian HKBP Lumban Tonga-Tonga Resort Butar Tiruan, Distrik 16, Humbang Habinsaran. Selamat datang ma di keluarga, pinangido asa jongjong ma jolo di ingananna. Mauliate. 16, parhepengon ni huria manang pelean, tabereng ma di dindingta marhite-hite PDF na adong di WA-ta masing-masing. Songon i ma tingting ni hurianta di minggunta sadari on. Mauliate ma. Syalom. Marende. Marende hita sian Buku Ende nomor 125 ayat 1 sahat tu 2. Huhut papungu pelean 1A dohot 1B. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Selamat ari Minggu ma di hita saluhutna. Hamu angka dongan na hinaholongan, tabege ma barita na uli di Minggu sadari on, Minggu Jubilate, na tarsurat di 1 Kronika 16 ayat 31 sahat ro di 36. 1 Kronika 16 ayat 31 sahat ro di 36, songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Ingkon marlas ni roha ma antong angka langit, jala marolopolop tano on, jala paboaboa hamu ma di tongatonga ni angka parbegu, Jahowa do raja. Marhasakhasak ma laut i ro di isina, marolopolop ma ladang i ro di nasa na disi i. Marolopolop ma disi sude angka hau di tombak di adopan ni Jahowa, Ai nunga ro Ibana laho manguhum tano on. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai ro di salelenglelengna do asi ni rohana i. Jala dok hamu ma, tumpahi ma hami ale Debata ni hatuaonnami, jala papungu, jala palua hami sian angka bangso parbegu, asa hupuji goarmu na badia i, jala martanggulhon pujipujiannami hami. Pinuji ma Jahowa, Debata ni Israel, sian na saingan sahat ro di salelenglelengna, jala ring bangso i mandok, Amen, jala pujipujian di Jahowa. Olat ni i ma sahatna. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, di Kronika on manang di bahasa Indonesia kitab Tawarikh, i ma taringot tu harajaon ni halak Israel, songon dia kesuksesan, songon dia angka kelebihan-kelebihan dohot ketaatan ni angka raja-raja Israel. I do penekanan molo di Kronika on manang di Tawarikh. Songon dia do kesetiaan ni raja ni Israel. Songon dia do boha ibana marsomba tu Debata. Alani tabereng di turpuk on, amang inang, taringot tu 1 Kronika 16 on, si Daud mangarahon sude bangsona manang rakyat memuji Debata. Ala nunga sahat be tabut perjanjian naung sahat tu Bait Suci Jerusalem, ala tabut perjanjian i ma simbol kehadiran Allah, ujungna marpungu ma sude halak i mamuji Debata, ala nunga jongjong Debata di tonga-tonga nasida. Karena Allah yang hadir itu pemelihara kehidupan, maka umat Israel yang dipimpin oleh Raja Daud memuji-muji Tuhan. Alani i hamu angka dongan na hinaholongan, na di Minggu i masuk do hita tu na margoar Minggu Misericordias Domini. Gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Jala diungkapkon nuaeng Jubilate, marolopolop tu Debata sandok tano on. Aha domuanna? Na di Minggu i taingot, gok asi ni roha ni Jahowa do tano on. Ala gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, gabe masuk ma hita marolopolop, Jubilate. Jadi i ma hadomuan ni Misericordias Domini dohot Jubilate, ala gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, gabe marolopolop sude hita sandok tano on. Alani i do amang inang, adong didok disi molo taparrohahon di ayat 33 i, adong do disi didok, tabereng ma pujian ni bangso Israel di masa ni Daud. Di ayat 33 didokkon, marolopolop ma disi sude angka hau di tombak di adopan ni Jahowa, ai nunga ro Ibana laho manguhum tano on. Marolopolop tu Debata sandok tano on. Tano na dimaksud dison portibi on. Boha do portibi on, marolopolop dope nuaeng, jala aha do lapatan ni marolopolop? Molo di hata Batak amang inang, lapatan ni olopolop, olop ninna berarti mengaku, setuju. Molo didokkon mangolopi ninna, berarti dipasahat sesuatu dengan hati yang bersukaria, i do lapatan ni mangolopi. Jadi molo didokkon marolopolop, i ma keadaan hati yang setuju, keadaan hati yang merespon, keadaan hati yang bersukaria, marolopolop. Alani i do didokkon marolopolop tu Debata sandok tano on. Jala marhite i, molo tarinungkon nuaeng di situasi nuaeng, boha do nuaeng portibi on marolopolop? Jala songon dia do portibi na marolopolop? Molo portibi, boi tapersempit pengertianna, portibi ni HKBP Pagaruyung na Uli on, portibi ni keluarga, portibi ni lingkungan masyarakat, dohot lain luas muse portibi ni sandok portibi on. Jadi hata portibi di Alkitab, boi do ibana pengertian na sempit, boi pengertian na luas. Alkitab menjelaskan bahwa dunia, kata dunia, ada dalam pengertian sempit, ada dalam pengertian luas. Misalna, ai songon on do holong ni roha ni Debata di portibi on, hata portibi disi masuk di portibi on. Alai adong do di Perjanjian Baru hata portibi, holan lingkungan ni wilayah kerajaan ni Romawi. Alani i, hata portibi manang dunia, tamaknai jo ibana dison makna luas dohot makna sempit. Dua na boi tapangke. Na parjolo nangkin, boha do portibi ni HKBP Pagaran na Uli na marolopolop? Boha do portibi yang dimaksud portibi ni keluarga? Tano na dimaksud dison na marolopolop. Tabereng ma jo amang inang, mulai sian portibi dalam arti luas, dunia dalam pengertian universal. Portibi on, tarbaen ni portibi on dope nuaeng marolopolop. Ala ni portibi on, sejarah mulai na jolo sahat ro di sadari on, godang do mambaen alasan maol marolopolop, isarana, perang, penyakit, persaingan ekonomi, perselisihan, pembunuhan, dan yang lain. I do na masa nuaeng di portibi on. Jala portibi on tarbaen na ro marolopolop amang inang di situasi ni penyakit na masuk tu hita saluhutna universal portibi on, maol do ra marolopolop. Ala ni i do didok dison, marolopolop tu Debata sandok tano on, tano na dimaksud disi dohot jolmana, alai dohot do na tinompana. Jadi ndang boi holan jolma marolopolop. Ingkon dohot do sude na tinompa. Ala di partingkian nuaeng on, ndang dohot be angka na tinompa marolopolop. Ala nga sai gabe alam. Ujungna gabe so ro be nasida marolopolop. Isarana, molo hona taba sude angka hau na ditompa, moru ma pidong na martongatonga langit marolopolop, mamuji goar ni Debata. Ala ni i, marolopolop tu Debata sandok tano on ninna, jolma dohot sude angka na tinompana. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, mangadopi persoalan partingkian nuaeng on, songon dia do hita marolopolop? Hata marolopolop di hata Batak ndang binoto, ndang apala adong dope informasi songon dia do maksudna suasana jolma na marolopolop. Marolopolop boi do halak Batak mungkin olopolopna ala ni suasana marolopolop dirina manang tondina, boi do ibana berekspresi dalam artian melalui tarian. Molo marolopolop halak Batak, boi do ekspresi-ekspresi dohot angka na asing. Alai hata marolopolop na dimaksud dison i ma, boi do dohononta dohot ende i tondi na marolopolop, marolopolop tondingki ninna. Songon dia do suasana ni jolma na marolopolop tondina, amang inang? Molo suasana ni jolma na marolopolop tondina, ndang dipengaruhi situasi, ndang dipengaruhi keadaan. Manang songon dia pe na masa, tondina marolopolop. Adong do jolma dipengaruhi situasi ibana, dipengaruhi situasi ibana marolopolop. Misalna, molo marhepeng ibana marolopolop, molo lagi darat hepengna, moru olopolop. Moru, adong situasi na mambaen. Misalna, molo godang donganna boi do ibana marolopolop. Alai molo otik donganna boi merasa kesepian, jala tarpunjung. Alai molo marolopolop na dimaksud di turpukta on, hombar tu goar ni Minggu Jubilate on, ndang dipengaruhi keadaan. Aha do, holan sada do alasan na mambaen ibana marolopolop. Ala Debata rap dohot ibana, na mandongani ibana ganup ari ganup borngin, bahwa Allah telah hadir kepada umat Israel, itulah dasar mereka untuk marolopolop. Ala Debata naung na ro tu nasida yang hadir bersama-sama, i ma Jahowa do Raja di ayat 31. Allah yang hadir itu adalah Raja. Maka seluruh umat diarahkan untuk marolopolop. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Boha do nuaeng portibi on marolopolop? Boha do nuaeng tano on marolopolop? Hape portibi on pe manang tano on pe nunga disediai tondi jaman manang roh-roh jaman di portibi on. Alani di situasi dunia sekarang yang sudah dirusak oleh roh-roh zaman, roh-roh dunia, kita orang percaya diarahkan semua dunia dan orang-orang percaya marolopolop tu Debata. Karena itu adalah kekuatan kita. Jala ise angka na porsea, ndang hea mansohot ibana marolopolop. I do alana, adong do hata marolopolop jumpang hita di Buku Ende 758. Tajuba ma jo, Buku Ende 758, di ayat 2 dohot ayat 3. Tabereng amang inang di ayat 3 i, tabereng di ayat 3 on, sarupa ma jala berkaitan do dohot turpukta on. Didok di ayat 3, Jahowa pandongani di na porsea i, Ibana patuduhon nang sidalananmi, asa marolopolop ho ro di ujungna. Asa marolopolop ho di ujungna. Marolopolop di ujungna. Dalam artian, jolma na marolopolop berpengaruh do i dohot cara penyembahan. Jolma na marolopolop berpengaruh do i dohot cara hidup. Jolma na marolopolop berpengaruh do i dohot karakter hidup, dohot moral yang hidup. Jadi, olopolop on hape, jolma na marolopolop on berkaitan do hape tu kehidupanta sehari-hari. Jala didok dison marolopolop sahat ro di ujung. Dalam artian sahat ro di na mate. Sampai penghembusan napas terakhir meninggalkan dunia ini, marolopolop hita. Jadi molo tahubukhon nangkaningan tu epistel i angka amang inang, songon dia do jolma na marolopolop, ala marolopolop ibana berpengaruh ma dohot tu moral, cara hidup. Tangkup adong terjemahan di angka na asing na mirip dohot i. Molo terjemahon bebas on secara harafiah tu bahasa Indonesia, ba borat do berarti, gabe lari do hatana. Molo na marroha berarti yang punya hati. Na hurang roha berarti yang kurang hatinya. Ndang pas terjemahan. Alai botul jago do istilah ni hata Batakta i, na marroha dohot na hurang roha. Molo na marroha hira songon dia do i, jolma na marroha, ala roha i on do sumber ni hidup ni si on. Sumber ni ekspresi ni bohina. Sumber ni ekspresi ni pangalahona, pangkataionna, i do didokkon na marroha, dohot na hurang roha. Molo didokkon na hurang roha, i ma na hurang bisuk. I ma na so apala penuh dope ibana di angka pangantusion manang angka pambahenan na denggan. Hamu angka dongan na hinaholongan, i do jolma na marolopolop. Baru manat ibana manangkasi parlon. Baru didokkon muse mamparhaseang tingki. Baru didokkon muse di ayat 17 na di epistel i, dibahen i, unang ma gabe maoto hamu, alai antusi hamu ma manang dia lomo ni roha ni Tuhan i. Maoto dalam artian maoto dison, boi do portibi on mambahen oto hita. Boi do portibi on mambahen oto pingkiranta, oto pangalahonta dohot angka na asing. Bahkan di portibi on nuaeng di kemajuan teknologi, boi do gabe mambahen haotoon di hita. Gabe tartutup rohanta, tartutup pingkiranta, mangantusi dia do dalan na ture dohot na so ture. I do jolma na marolopolop, amang inang. Alani hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i, tabereng ma muse di turpuk i, ala marolopolop do bangso Israel, ala nunga sahat tabut perjanjian di Jerusalem, naung gabe jongjong Debata di tongatonga nasida, marolopolop ma nasida. Pola do na marolopolop i di turpuk on ndang holan jolma. Alai didok do di ayat 31 i, ingkon marlas ni roha ma antong angka langit, langit marlas ni roha, jala marolopolop tano on, jala paboaboa hamu ma di tongatonga ni angka parbegu, Jahowa do raja. Di ayat 32, marhasakhasak ma laut i ro di isina. Marolopolop ma ladang i ro di nasa na disi. Marolopolop ma disi sude angka hau di tompak di adopan ni Jahowa, ai nunga ro Ibana laho manguhum tano on. Jadi sude do hape marolopolop tu Debata. Sandok tano on ro di isina. Ndang holan jolma. Bahkan pe dung na martongatonga langit pe di manogot ni ari, nga jumolo nasida marolopolop mamuji Debata. Jumolo do nasida mamuji Debata marolopolop. Ndang holan jolma na marolopolop hape. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tabereng ma muse di ayat 34. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa, ai na basa do Ibana, ai robi saleleng-lelengna do asi ni rohana i. Mandok mauliate ma hamu di Jahowa. Halak na marolopolop, sai didok ibana do mauliate tu Debata. Manang aha pe angka sitaonon. Jadi angka jolma na so marolopolop, maol do i mandok mauliate. Adong do sada ilustrasi mungkin nga hatong hujamitahon di angka parmingguon ni hurianta dison. Adong sahalak dakdanak, dakdanak on sikola minggu dope. Salama jo kalas 6 SD. Jadi dakdanak on adong ma huroha hepengna 10.000 dilean tulangna. Si 10.000 on. Jadi dung dilean tulangna si 10.000 on, hape mago hepeng 10.000. Hape molo di huta-huta nunga, molo 10.000 nga dibayangkon nunga, manang di gomak ma nunga dohot na asing. Alai dung mago iba hepengna i, tangis ma dakdanak on. Tangis ibana, dibereng bapakna ma. Ai boasa tangis ho boru, ninna. Mago hepengku, ninna dakdanak on. Dia mago, ndang huboto, ninna, tangis ma. Sai tangis ibana torus ala ni 10.000 i. Ujungna ro ma bapakna, ninna ma boru, ninna, diganti ma 10.000, dilean. Ganti ni na mago i, dilean bapakna on ma 10.000. Dung dilean 10.000, sai tangis do tong dakdanak on. Bah, boasa muse tangis ho, kan huganti hepengmu, ninna. Huganti hepengmu na mago i, boasa tangis ho, ninna. Ba ro ma boruna on, didok ma. Ba molo so mago i hepengki, nga 20.000 hepengku, ninna. Gabe diingot-ingot ibana tong hepeng na mago i. Hape nga diganti bapakna 10.000, tong tangis, hape nga diganti hepeng na mago i. Anggo so mago i hepengku, nga gabe 20.000 hepengku. Tong tangis ibana. Ro muse amakna, boasa tangis i, ninna. Mago hepengna, hape nga huganti 10.000, tong tangis, ninna bapakna. Jadi ro ma amakna i, dilean muse 20.000. Nah, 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 ninna, ala ni tangis ho, ninna. Dilean, tong tangis muse dakdanak on. Ninna ibana, ah, sugari ndang mago hepengku, nga 40.000 hepengku, ninna. Dietong antong. 10.000 na mago, sian bapakna 10.000, sian amakna 20.000, gabe 40.000. Pintor ro muse abangna, huroha abangna sian angka na karejo roa. Ala ni aha, boasa tangis i, ninna, mago hepengku. Jadi anana ina, ilean ima podur i. Tong tangis muse ibana. Hape boasa tangis ibana, dietong imana muse. Molo ndang laho hepengku 10.000 i, hepengku nga gabe 90.000, 10.000 naung mago i, sian bapakna 10.000, sian omakna 20.000, sian bapakna, sian abangna 50.000, gabe 90.000. Hape uang na adong fisik di ibana nga sadia? 80.000, hape 10.000 i do hepengna. Tong ibana sai tangis marungut-ungut, hape nga dapot 80.000, nga balga. I do jolo manang so olo mandok mauliate tu Debata. Na maol marolopolop di ngoluna. Karena hidupnya hanya perhitungan-perhitungan di otak kana. Jadi ndang olo ibana. Sai diingot dope antongan i. Diingot dope 10.000 na mago i. Hape sugari ndang mago hepengna si 10.000 i. Bagot do bera hepengna 10.000, ndang gabe 80.000. Ai gabe tamba do sebenarna. Maruntung do sebenarna ibana 80.000. I do jolma na maol marolopolop manang marlas ni roha. Alani tabereng muse angka amang inang di turpukta on, adong disi 36, didok disi: Pinuji ma Jahowa, Debata ni Israel, sian nasa ingan sahat ro di salelengna, jala rium bangso i mandok, Amen, jala pujipujian di Jahowa. Adong hata amen di ayat 36 i. Hata amen dison, boi do dohonon sebagai penutup doa. Ala adong do di piga-piga Bibelta i, adong hata i, jumpang hita hata tangiang ditutup dohot amen. Alai adong do di Alkitab, tangiang ndang sai sude ditutup dohot amen. Alai pada umumnya, sude angka tangiang bentuk pujian na adong di Bibelta i ditutup dohot hata amen. Jadi adong disi hata amen na paingothon hita do i, ia hata amen on i ma sian hata aman. Artina disi dapat dipercaya, tegas, tidak ragu. I do lapatan ni amen. Tegas ibana. Mengumandangkan, mengaku, tidak ragu. I do alana, molo tadok amen dalam artian kita berdiri kokoh, jangan ragu. Apa yang kita harapkan pada Tuhan. Unang ragu, i do lapatan ni amen. Alani i muse, didok muse di ayat 36 i, di hata terakhir, jala pujipujian di Jahowa. Sebenarna hata ni i didok lapatanna disi, haleluya. I ma amang inang jolma na marolopolop. Antong marhite i tapaulak ma olopolop i muse. Marolopolop ma dirinta. Marolopolop ma hita mulai sian diri, keluarga, huria, masyarakat, ro di portibi on. Boha do nuaeng keluarganta, nga keluarga na marolopolop? Boha do nuaeng hurianta, nga huria na marolopolop? Nang pe sega portibi on, alai anggo na porsea marolopolop. Nang pe godang angka situasi na masa di portibi on, ndang i mambaen hita manundati hita marolopolop. Manang boha pe situasi di lingkunganta, manang adong pe parbadaan, adong perselisihan, unang i mambaen hita gabe sunjak marolopolop. Olo do persoalan-persoalan, adong perselisihan antara nian dohot nian. Baik memakai beberapa hal tertentu antara berbeda suku dohot agama, alai ndang do boi gabe hita mangkurangi olopolop di diri. Jadi situasi di lingkunganta, boi do hita mambaen hita hurang marolopolop di bagasan ngolunta siganup ari. Alani i, tapaulak ma jo olopolop na sintuhu i tu dirinta. Tajalo ma olopolop, asa marolopolop hita. Sian banua ginjang do sukacita i, sian banua ginjang do las ni roha i. Alai molo sahat tu dirinta i, gabe botul-botul bermakna ma ngolunta. Jala berpengaruh ma tu cara ni ngolu ni sasalak jolma. I ma amang inang lapatan ni marolopolop. Alani sude sandokta ma on ingkon marolopolop. Molo marolopolop ni jolma, ekspresina marasing-asing. Asing do cara ekspresi ni marolopolop ni si A dohot si B. Alai alasan na mambaen hita marolopolop alani Tuhan i. Ndang alani angka materi dohot angka na asing. Hamu angka dongan na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, tano on sari nai huroha hami. Ala gok asi ni roha ni Jahowa do tano on, Misericordias Domini. Ingkon marolopolop tu Debata ma sandok tano on. Unang tatafsirhon dohot nasa. Unang tabaen boha do marolopolop songon on, boha do, daong. Manang songon dia pe situasi, ingkon ingot ma asi ni roha ni Jahowa, jala marolopolop tu Debata ma hita. Unang tu na asing tapingkiri. Unang cenderung berpikir negatif. Ala di Buku Endenta nangkin 750 i, marolopolop ibana sahat ro di ujungna. Boha do jolma marolopolop sahat ro di ujungna? Berarti ibana botul-botul na mensyukuri parngoluonna do siganup ari. Alani i asa marolopolop hita, taingot ma jo, taendehon ma jo sahali nai Buku Ende 758 i, laos i ma na gabe penutup dohot renungan di hita. 758 ayat 3 i nangkaningan, mansai tabo begeon hata-hatana i, hata marolopolop sahat ro di ujungna, adong do alasanna disi, boasa ibana marolopolop sahat ro di ujungna, ala Jahowa mandongani ibana, i ma na parjolo. Boasa marolopolop ibana sahat ro di ujungna, ala Jahowa patuduhon dalan sidalanan. Boasa hita ingkon marolopolop sahat ro di ujungna, ala ibana do donganta nuaeng dohot sogot. Alani i marolopolop ma hita sahat ro di ujungna, taendehon ma ayat 3 i. Martua do na tumengon hata ni Debata jala na peopsa. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan, di Minggu Jubilate on paingothon hami, ingkon marolopolop hami sahat ro di ujungna. Ala Ho do Tuhannami na rap dohot hami. Songon bangso Israel na diarahon ni Raja Daud, asa sude sandok bangso i marolopolop mamuji Ho, ala Ho do Debatanami jala Debata ni nasida, Debata ni Israel, na tongtong jongjong rap dohot hami. Ale Tuhan, huboto hami sian hajolmaon, sian portibi on ndang tolap gogonami marolopolop, ala situasi na borat huadopi hami secara global, universal di portibi on nuaeng, na mempengaruhi sude sandok angka parngoluonnami, baik segi ekonomi, pemerintahan, gereja, dohot keluarga pe. Mambaen hami sipata Tuhan marpingkir boha do hami marolopolop, alai dibaen Ho do hami Tuhan. Ingkon huingot hami asi ni roham. Huhaporseai hami jala huboto hami, parasi roha jala pardenggan basa, gok do asi ni roham di tano on, di portibi on, ndang pasombuonmu portibi on Tuhan gabe sida. Lam ma hami angka na porsea on, lam ma hami na metmet on keluarga. Asi ma roham Tuhan. Loas ma hami marolopolop, nang pe maol huadopi hami nuaeng. Alai tondinami do marolopolop. Marolopolop hami ndang ala ni angka materi dohot angka na asing. Marolopolop hami ndang ala na godang Tuhan na dapot hami di hasiangan on. Alai ala Tuhan Jesus Kristus do na rap dohot hami, na umpaluahon hami, na rap dohot hami, na mandongani hami nuaeng nang sogot pe. Sahat ro di ujung ni ngolunami, dung ditadingkon hami portibi on, Ho do dongannami, mangolu manang mate pe hami. I do Tuhan na mambaen hami gabe marolopolop. Alani Tuhan, loas ma hami marolopolop marhite Tondim Tondi Parbadia na mian di bagasan hami. Ai ndang tarbaen hami marolopolop molo so Tondimi mian di bagasan hami. Sai parloas ma sude angka ruas ni huria marolopolop, nang pe godang terganggu ekonomi nasida. Asa tongtong marolopolop nasida mansari ngoluna, angka kebutuhan siganup ari di bagasan ngoluna. Jala porsea do hami di situasi songon on, patuduhononmu do angka dalan na denggan tu nasida, na hombar tu angka kebutuhan ni ngolu pribadi dohot keluarga. Pasupasu ma hami saluhutna Tuhan. Sai Ho ma tongtong na mampargogoi hami mangadopi angka na masa on. Pasupasu sude angka ruas ni huriam, di dia pe nasida maringanan, dohot angka na marsahit pe Tuhan, Ho ma tongtong na mangurupi nasida, na mangobati nasida marhite medis dohot angka boh na pinangke ni nasida. Pasupasu ma sude angka parhaladom, asa tongtong Tuhan bagasan hahipason hami manghobasi huriami, asa tongtong Tuhan jongjong hamuliaonmu marhite huriami, jala dipatuduhon hami marhite pangkobasonnami nang pe songon on situasi. Pasada sude angka ruas ni huriam, asa tongtong marsada ni roha, laho padimundimun angka na uli na denggan di huriam. Asi ma roham Tuhan, ramoti ma hami, sahat di Ho ma ngolunami olat ni on ro di saleleng ni lelengna. Sai sesa ma angka hahurangannami, pangalahonami, pangkataionami na so ture, asa tama hami gabe anak haholongan ni roham. Di bagasan Kristus Jesus martangiang hami tu Ho. Amin. Marende hita sian Buku Ende nomor 213 ayat 1 tambah 4. Buku Papungu Pelean 2A dohot 2B. Tatangiangkon ma peleanta. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na maliutus. Hupasahat hami ma sian na nileonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparseat hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di bagasan dame. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Selamat hari Minggu ma di hita saluhutna.